mamy swoja fana. Nasza fana to jest żółto-modro. Jak go nazywałem, Górny Śląsk, Wierny Śląsk, Oberschlitten, Horni Śląsko. To jest nasz heimat, mamy sport, tak to gotowy. Jak sami nie będziemy wyłazić, gadać o tym, pokazywać się i domagać się, to żaden roztowainci, żaden nam tego nie da. Żaden nam tego nie da. Przede wszystkim to my są ludzie. Pięknie dziękuję, że jesteś wam dzisiaj stąd, że mogę być z wami. Wielkie terenie za to, że się nie boi deszczu, ani żadnych pieronów nie ma i że dzięki temu możemy się wszyscy tam po środku, po naszemu radować. Dziękuję i nikogo róbmy dla Pana dzisiaj i każdego dnia, bo jest to do każdego Ślązoka wielko złota. Dzięki. Przeczycie moim słowom i no skąd się wymie bierę. To zero z kiwą godą, nie chcę wytykać wam błędów, prawda w oczy was zakuła. Styknie wam i... Okazji, ja, fajeru i fany śląskie będziemy robić na żywo fana. Żółto-modro, mamy tutaj oblepeni są roztamicy, na żółto i na modro. Naród kościów garne wam się stanie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. O ten region całkie lata i no wojny wybuchały. Każdy miał ten naród żyć i tukaj pieniądz jest niemały. Wąto i no w głowie czasko, co by zabrać nasze dobra. Wy w łańcuchach co dzielicie śląski naród w sali obrad. Nie macie pomysłu na to, co ze Śląskim zrobić. Ja podpowiem, autonomia tu powinna się narodzić. Dajcie spokój w Inokwianiu, że to pomysł jest do pani. Wy ci mądrzy i rządzący ze Ślązoków macie za nic. Róbcie tak dalej, a będziecie mogli poczuć, co to znaczy tamowanie łez płynących z oczu. Jak ten naród górnośląski, kiery ciężko macie strawić. Zrobi gyszyk niespodzianka i ogoniem się postawi. Niemcy gadają, że my są Poloki. Poloki gadają, że my są Niemcy, a my są Ślązoki. I powiem wam więcej, że przede wszystkim to my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! To my są ludzie. Niemcy gadają, że my są Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Teraz jest takie zarzucanie, że rozumy po niemiecku albo po czesku. Nie, my jako Ślązoki są wiele kulturowi, dlatego zawołamy Oberschlitten Dysz! Oberschlitten! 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 Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! Horni Śląsko! To jest nasza kultura i wszystkim mediom i innym takim bocznym, jak używamy słowa Oberschlitten, to pisze Deutschland i no Oberschlitten